Halo Sam, kali ini kita akan unboxing sebuah device Wi-Fi range extender atau Wi-Fi repeater dari Xiaomi. Oke, ini saya dapatkan dengan harga 120.000 yang saya beli melalui situs online yaitu belanja.com. Oke, langsung saja kita buka. Oke, ini dia barangnya. Kita lihat di sini di belakang terdapat sepertinya ini ya, sebuah panduan penggunaan dari Xiaomi repeater ini. Di sini tertulis dengan bahasa Cina, jadi saya nggak bisa membacanya. Oke, langsung saja kita buka. Oke Sam, ini dia barangnya. Dia memiliki bodi yang sangat tipis ya, sangat tipis dan simple, elegan. Di sini terdapat sebuah tombol reset, nampaknya sini terdapat lampu indikator. Terus di sini terdapat logo Mi ya. Sedangkan untuk bagian depan terdapat tulisan Wi-Fi Plus, dan di sini terdapat stiker dari penjualnya nampaknya. Terus kalau kita buka di sini terdapat sebuah colokan USB yang akan kita colokkan ke manapun kita mau. Oke, Wi-Fi repeater ini sendiri merupakan sebuah device yang apabila kita menggunakan sebuah Wi-Fi namun sebuah smartphone kita kurang mendapatkan sinyal, maka device ini penting, karena jika kita menggunakan ini maka kita akan mendapatkan sinyal dan mampu mendapatkan sinyal lebih banyak. Ini bisa digerak-gerakan begini ya, tipis sekali ya. Saya suka ininya, bodinya yang tipis. Oke, saya kira cukup unboxing Xiaomi Wi-Fi range extender atau Xiaomi Wi-Fi repeater. Selamat berjumpa kembali, bye bye.